Oras madihita sadhukna akadamang dainang na hinalongan di bagas sa tuata Yesus Kristus di dia pita maringanan dami ni dibata na totongan dongani mulutang ganuk marsada-sada. Kuria di Tuhan ada orang sutaruli hita senhata di Tuhan di bagas sa partikianon tapa sadar hatta martanya kita. Debata Jehovah debata amanami debata na hupujihan marhite te Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan pos ni roha rodohai marsoba tuho Tuhan. Jala porsedo kami naikon donganamu jala urupamu dohami. Madalani akare nami tadumo bima dinalaho manangin hatam. Thomas matodim parbadia mia di bagasan rohanami asa mangatu sehab di hatami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Mangdainang hata ni Tuhan nasartu hita dia pala partikianon dia nek mesen buku perpasalmen biddu 20 mamuka mesian naya sada masoh mesa tu ayat 2 asa tajaha odo hata ni tuhatta edde sian cidau tuho doau jojo ali Jehovah partana batu aku unang sasipo manudaliau asa unang au molo tunglaos sipo manudalau doson halak akang na manurut tanoma sa tangihom masuara ni sobasobakku molo mangangguhi atuho molo hupaherbang tangaku tubiluk ni habadiamu ido yanggo sahana dihita saluhukna akadamang dot dainang nelonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus pasti dinamadalani akararita ragam doa kehasusaan natado jela pasti adong doa kahasusaani napola mabaik kita tumatangis adong doa kahasusaani napola mabaik kita neng madate jela adong doa hasusaani napola mabaik kita mago akagugu na kasemangat ni medalanya karya. Nah manginang moloro hasusaan nama seduduk di bagasan parngulot hal nasomal do tumatangis kita hal nasomal do gabi madate parngulot jela memang molo dan tapangido gugu tu debata asa debata male gugu tu hita pasti lam sumur doha porsyota alenya kahasusaan alai molo tapangido gugu tu debata gabilono ni debata do gugu tu hita gabi margugu do hita mangado pinang kahasusaan dihita salhukna akadamang dot dainang nahinolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus di bagasa tulpu jamita na sa tuhita dia pala partikianon takasdo di pasahat si Raja Daud sada edde mardongatang yang tu dibata di siala mangadopiak kasih tahun dua kaparok kilo ni bana bola do ima di Raja David di buku perpesan biddu 20 tuho doa jojo ali Jehovah partano batu aku unang saisipo manudal honau asunang au molo tunglaos sipo manudal honau dosun hal aka na manurut tutanoma dua paduhan ni si Raja David di bagasa turpu jamitat na satu ita dia pada partikeno takas do dirajumi ibana bahwa dia dan margogo ibana dan bo ibana mengadopi akah susaani bahkan dos sejol mana manurut tu tanoman lapatanna
Jol mana mate do ibana, molo dang ditangi hon mana molo ditudal hon di bata ibana. Alai molo ditangi di bata ibana, ama di do ibana. Ikon masuk imana tubilut habadem di Jehovah. Dalam hal ini, bahwa Raja Daud berkeyakinan tanpa pertolongan Tuhan, maka hidup ini akan sia-sia. Tanpa pangrupian di bata, mari suang do akan nguluh. Ini menunjukkan sebuah posniroha. Na tumbal gasitu tu maka porsya di bata. Marhapo satu di bata do ibana. Jojo na pinasa ni si Raja Daud di bagasan turpuk jamitaw. Sada jojo di bagasan posniroha. Asa unang ditadik ko di bata ibana. Tangiangon di pasra ibana na mengadopi kahasusaan. Sianakan apa buru-buru ibana, sianakan nama bani mana jurohan. Mula di bagasan ima judul perikop didok do disitani yang mangidu haluan sianaka parsoren halak pardosa. Ada banyak orang yang menyerang dia. Aromadokoni masih Raja Saul. Nama baju rohana kapar dosa. Maka dipangido ibana magogo tu di bata. Dung dipangido ibana gogo tu di bata. Disima pos rohana naik kontangi hono ni di bata do. Salu na aka jojo mana aka angguk-angguk na pinasa di bana. Buah hita aka damang do daina. Buah ita mengaruju miak kapar ngulun na masa di bagasan ngulut ta sigadupari. Totu sona upasatan na kaningan ragam doa kahasusaan. Ragam doa kahamaulon. Ragam doa kaparukilo na tadopi di bagasan parngolotta. Adong doa susaanon alanya kaparsaitun di pardagingon. Adong doa susaanon alanya kaarsa. Sianak kayanak kon sianak ka parnijabu sianak ka humalia. Alai di bagasan turpu jamita na sa tuita dia pada partikeno na parjolo sahali di pai waktu hita. Hobartu minggu rogate na madoko martangia. Asa totok kita pasahatot aka ohol sonirohatta. Tu debata marhite hite aka tangia. Mola didoko ni di bagasan buku di si Filipi bindu opat ay orang. Unang maholson hamuna aja aha. Alesan do paboto kabuna matu di bata pa dua muna. Marhite-hite tangia. Marhite-hite tangia yang bisa didokon. Maka apapun kesusahan, narutu bagasan parnulot na manginang, parhitiat na mangido pangurupin ni debata. Ima di bagasan tangia. Molo martanya kita tu debata iko pos dorohatta ditanya debata do selalu naka agaluta. Ale gudang no mungkin kita manginang samar pikir di bagasan naka pangoluan. Amang padita nunga juta martangi yang ganup ari ganup tiki. Ale deng mal makasai sapa mataku. Manang totong do gudang aka arsa nerohaku. Amang inang tangyang idang tabas dan langsung bin salabin magus sudinang. Alai di bagasan tanyangi di sido ima pos niroha, di bagasan tanyangi di sido gugu. Lapatan na songod dia, ditiki namar tanya kita mangido pangurupen di tu di bata, akajon masih partangi yang dilihat di bata do gugu. Asa margugu na sida mangadopi akas tauno. Mungkin masalah belum berlalu. Mungkin persoalan belum selesai. Alai saluhu nai dan mabayar sumur tak kahapor serta mula martanya kita. Napa dua udah mangdain ang nolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Satur po jami taon nang takas di pay waktu hita ganuk marsada-sada. Obarto jahan na mangidodo majalo. So nari aha mana tapangido tu di bata. Asalehono ni debata tu hita. Kita sering katakan Tuhan itu maha tahu. Dibutuhin mana dosulia karena rekod dia. Toho amangina. Alai na diigil di debata ikot totong no hita mangido tibana.
Kenapa kita mau meminta kepada Tuhan? Di sanalah letak kerendahan hati kita. Ditikin nama ngidu hitai matu di bata. Di sama adong toruk niroka. Di sama adong masada kesadaran bahwa memang debatado na margogo, debatado na tamang rupi hita, debatado na tamang alin akan narekot di bagasan parmolota. Dos do ya manginang di bagasan akan parmoluan. Molo majalo hita sa idoko kita lak batak dekot tangan ditoro. Lapatan na ada kerendahan hati di sana. Maka Tuhan menginginkan dipangido di batatu hita gat marsada-sada. Songo si Raja David dipangido ibana asa unang ima ditudalo di bata ibana. Maka di bagasan na dipangido ibanai totong do gabe diurupi di bata. Nah kita deko songo nido. Ditiki mangido hita itu di bata. Dilihat di bata do akan narekot tu hita. Di bagasan buku di Matius bindu pitu ayat pitu 1 ayat 8. Takas do di sidoko lului hamuna ma sana jupangan do hamuna. Tutui hamuna ma saya bukon do pitu tu hamuna. Jalo hamuna ma sana lehonon do. Nasa jolma na mga lului jupangan, nasa jolma na mangido di leho, jala nasa jolma na manutuhi dibuka pitu tibana. Maka hanya orang-orang demikian yang merasakan berkat daripada Tuhan. Yang artinya di sana kadamang daina berarti dan beta pangasah pikirata. Dan beta pangasah gugutta. Aleta pangasahon haporsyota rohatta maka porsya dibata ditikin eta pangasahon haporsyota. Maka porsyai dibata disido takas roak ka pasu-pasu nanay ko leho na nilbata ito kita gan marsada-sada. Naparpudi sa hali damang dainang nelonga di bagas sa tuata Yesus Kristus. Jami taon neng paposto ruhat tagan marsada-sada. So si Raja David natakas do ibana dang margogo ibana molodang didongani di bata. Saru bang doyon so hatan ni Tuhan Yesus Kristus. Di buku di si Yohanes bindu 15. Di Tuhan Yesus di si dan boy hamuna marparbue molodang di bagasan aw. Namar lapatan amanginang asa boy hita maparbue asa boy hita margogo asa boy ngolutok dari maripola tuak kahumaliangta ikoni marak do hita do di baka. Yesus Kristus yang menjadi juru selamat bagi kita. Maka ketika kita sudah diselamatkan, di sana kita diangkat, di sana kita disatukan di dalam keselamatan itu. Di dalam keselamatan yang Yesus berikan. Maka ketika kita bersama dengan Yesus, bersatu dengan Yesus, dan mengandalkan Yesus dalam kehidupan. Di saat duhita buya kemapar gue mangina. Di saat duhita margo. Amanginang nelonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Adong masa halak ima namora adong anggina na pugos. Jelma namoraon ditada akahumaliang do burjo. Alay suku-suku ma akahumaliang didok nasidama. Buasa imana burjo itu halak. Alay tuang gina dan burjo nina. Jadi ada masalah langsung manukuni mati ibana. Bahasa dan burjuh tuang ge. Ahama di doko ni mana mara burjuh tuang ge. Ahana di pagi di mana hulian do. Ale bahasa sama di susah nguluna. Ahama dok namora. Nasional di mana mangido tuang. Lama musenang jelma di suku mama tuang ginang. Bahasa ima dan olom mangido ho tu abangmu. Asa diurupi ho di bagasan ka parmulong. Ame dok mana pogoso. Molo na diangga imana duau ima anggina. Diurupi yang mau na berak bagi. Molo diangga imana duau ima neko siurupa diurupi mau. Amanginang. Memang contoh-contoh sederhana do namanginang. Ale jujur do namasa di bagasan parmulong. Seakan-akan kita berpikir seperti orang susah tersebut. Kalau memang Tuhan sayang kepada aku, Tuhan langsung memberikan apa yang aku inginkan. Padahal kita tidak mau datang kepada Tuhan.
dangolo hita martanya, dangolo hita paudukor roka, dangolo hita mangido tiba. Memang Tuhan tahu bahwa kita itu membutuhkan. Tapi yang diinginkan oleh Tuhan ketika Dia memberikan keselamatan, maka tidak ada rasa sungkan lagi bagi kita untuk meminta kepadanya. Dan adong bedi rohatta anak toy ma urupan na doa dan pedak pagi do. Di batate tong damang urupi hita. Dilihat doi mahosa ngoluang. Dilihat akka partiket tu hita. Alay, aduh do pinorik narik kok di hita. Asin siya ni ado. Di si mahita ikon olo mangidoy matu di bata. Di si mahita ikon olo martanyang tu di bata. Di si mahita ikon olo mapurus tu di bata. Asa molo ngarohita mapurus tu di bata. Molorohita mangido tu di bata. Molorohita pasahat tu aka asa nirohata tu di bata. Ditanya di bata adu hita. Dirupi di bata adu hita. Alaiku sadar rohita manginan. Dan buhita margugu madalani aka realita. Dan buhita margugu madalani aka ulota. Molodang alani pangurupin di bata. Alini totong mata pasahat dirita holang tu di bata sabin ibana do malagogo tu hita. Amen martanya kita. Moliate mau pasa ronami tu ho di bata nami di bata Jehovah didenggan di basam di asini roham. Positu tu do rohanami Tuhan nek kolehonomu do tutu selalu akan napinangi do nami. Obar tu akan narekod di bagasan ulu nami. Muliate Tuhan. Dan marguguhay madalanya karir nami. Muludak ko mangandihok kami. Dihok kami Tuhan. Asa totok kay mardalan. Di bagasan akalo mo ni Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami Tuhan. Amin. Horas madihita kadamang do dainang. Nalonga di bagasat Tuhan Yesus Kristus Tuhan totong mamasu-masu hita gag marsada-sada.